Vabbè, ma di quello ci soffro anch'io, di quello ci soffro anch'io, cioè. Ça va être dans le top 1 des spots de crème, ça, le Je sais pas ce que je vois. Ciao. go in.